ko bila daha wo be se kala dem so fu fene mais dem so fu fene kana dito o kana te fatal dem so fu fe a kala si sara le wole ata to kuma msemen la ka fu ke dialo wo sara le dilama wole nakata jemeli me soro fu ke dialo wo sara le dilama wole naro kata kwasi ni me fana soro ye wo sara le fana dilama wole ata sara wa jere talele me medi do dem fama kafo dem fa taleni wo dem fa taleni me medi do dem ma kafo dem fu feneni ina me fola kafo meneke to dem fu fene nakikia ali ka million ko dem fu feno a fu chele di ala ka ke muso tereme kafo a ayo do bala ayo fola lo me ka to bala ni do ka bala aibe bena me ma wole de furufene furufen fana abe se kela jade me fotu ya furufena na o beti bolo ebe se madi alika me ibolo ebe se wodi la son ebe wodi la dembe abe ila dahai nye abe ki musoli ebe na furufen dila mais ato me tutula wo ila julele ba ile yere ko me ibolo wole ni mais ato wo ay wola na julle me pere la lume ngato wo sarala wala me sesro na ngato wo sarala mais ni kamo ta sere ama fene wo to susu to la mo la julla wo si ama mbale wo te sarala muso si ama ne na furula ha fo dendu yere de furu hali bi wulu furu fe to ina ama saraba ido allo ni muso furu to ka kila julli lawle na sara setinye ni muso kuma ko ajila muso la ifuru to wo juruna mais asetinye a diaro inye a ladi na ko kumbalo bi a muso be soma mais tan na ma so amala bi afuru juru to ila lawle ni juru do masaraya hala ikase kiyama ikata sara lale kasara no ya mo ya ala mawle tela donc furu be kela mo furu ke kata islama ya sere yako mo furu bo mota la dako ni mo kato mota la dako mo furu si amambalelo itata mafenena mo ko ko una furu lale mais ala bara wo furu si amambale wo kanin bulolema odo uminele iboto muso meko benefono ka furu ebe ka bora muso ko ida ayi na ye mayini gali ke aske chebe ko muso meko wala chema ba ko bene kela ko sallallahu alaihi wasallam ku kana furu la do furu ko ka ikana ta do awuro to furu lo ile takati ya wuro la do yi oti se ka be furu lo ni ano kata atere mo awuro te no wala mo do awuro yi no ya to bene woti afo kapo nebe zembo alama ani wota hari yake nyongu ne woki sembo ibe so kita wuru labo ifana me wuru labo la fenja te me photo furufeno ilo jana me seka kiye yewodi furufeno furufana tiseka ke fo siria ke muso tamu na wo ke siriale chefana tamu na wo ke siriale wo siriale nala ta seria fla muso ta seria fla ulu be ici là ka bema ka ko furu be soro che ko ka be so ka dem so di kera mo fana fa ko be so ki dem so fana furu na ulu ka ba sona mais son die ma ni na gene fe wole dem so la mo wule muso fana te se ka furu ko kotile kala mais quand ta muso do e so fete ay flati si kalo be ka fo kona fe ki furu ay be o ma furu te wole ya mai ngare a koti genele afa genele aba genele ni wo masoro muso la furu te se kasili muso mina koti kala rele muso me messi be ta nyefe par exemple mete ate chelo fu che o be sa mais ale do si beta nyefe na la monte
ale gere be se ka gira kotile a gere be sa fu fe vola mais ni wote dinamo mo le wa fu fe vola kotile ka kakala afa wala ba ni fate no fado ni wulute kabla fana yino ko wulle ke kotile wulle so me so ka dendima na wulu ka fo wadi mo we so ka dendima mais mo de fruto jella wole ero wa klene wala ero wa tam na ka wo fo ade mara ka fu wolla mais mina ke nu afo la ka fo furu fe manga kila blia kama soro kila ko moyen sallallahu alaihi wasallam yassir wala tu'assir kwa noya kwa ikanata blia ay kula noya ay ni nyonde abe furu nyana ka fo kwibe million kwa ide furu fembe ko te ko jure mais islama yassir ya na kuru gilala ka fo ko jute mais nile maboko nile ka otoye ibe la noya likemu unye mais wota gilala ka fo ko otisi nyafola mo unye kama soro bete keleni doye wa fe ka sipe diamane soro adeno mais ifananga to million mo fa idembe ole abe dilima iba kelendo na ibe tro me kelendo na la ma ke ide a diamane kiamalo ibe tadama ide fulfe ide talele de iba be dilima de mesi la kebra ya takata la dentelo ifulfe mena fola ifulfe oleni nisi mena fola andisi leni ile le tay yadama e bana tirama dembe metala lokada fama abe mendila bama obe da hayi ifana mekela dilama kama so dimali flale ifulufene ni mena soro na woleni islama yana bena be ma woleni ebeti chebara yeti chebara mu mina yiti chekuma kana sabati ibe bonde tabuluma bi ne kuma kani chekuma kambe yon bena yi chekuma kanta kane kuma kanto yi ichekuma kani iba kuma kambe yon bena yi chekuma kanta ki iba kuma kanto yi ichela ka unani wori mene una na nisi mene wole ni ifurufene wole unani fani mene wole ni ifurufene wole katakadama kawola dua ukoka dimali kelene wole ebe wo kela islama yana sona dimali me wole wole a ifurufene ni comme kramo ukoko denge ko fata te furufene ko demsole tay a kramo una me fa ifurufe da mina we ebe wo fola denya ayere sia na mina kolon meni kam afo anya bereberema kan la dua ko kakadama denga to medili le ma furufe no ani denwo to kela simena sabatila kela simena sabati to autonomie ka wa buka masoro mendi to ma furufe no ele na denzorona ka wori nyini ki de na bunye aka dense furuma ile ma wori me soro ya wori nyini okono ite so soro na ide furufe no na ukame takadima kunyuma loma konoro diama kama soro ina de na mola kata yo brebrebla de ngoro ina de na mo mekera ube metara kadima o konoro dialo obe kitale wa me de furufe dila denema kama soro kwa de isila kebra ata ke kuma kana sabati ata fudula sabati mota meke do kake wala sabati tala lama wole kala kama soro furube do na famille flate furube do na mo flame ni nyota ibeke famille nyomale ibeke bademale ini mo mebe diala iroja furudo do ay ni nyonte ni tafe ini mo me adianye dansi ala furudo ay ni nyonte furube do na dianye melo wodi anye te ba nona ibe diala nyanya ma mo kele me sala lume ni do ma ga hakimale do bona ya dianye la men ni mo kele ka sakatra ale te muso ile bara akake nyanya ma woti ni nyina la ale ko obna tini nyina la ha family ko musi ni islama ya mekunoni kila ko fe sallallahu alaihi wasallam saba me una nala kila ko fe wole ko so kila na mina kila saba uni nyote ka furula sabati uni nyote bene nale teye lume saba ube se ka ibro di nyoma ka nyom mina anyumala
ana adam na la yele ma ale ka adunya ke den furu meke na Abubakar sirkile kaba ka adunya ke den furu meke ni Seydina Umar le ale ka wo fula be den furu Abubakar sirki den ta ku meke na Aisha le Seydina Umar den ta ku meke na Hafsa le wo ko fe ale yere ken na den me sorona Khadija demuso na ken Fatima le akawota kawodi Seydina Ali ma mais Seydina Ali ta le do nele afado man de wole Seydina Ali le ale na Seydina Ali la mola kaba ko ka ademuso ta kadi Seydina Ali ma wo ko fe Seydina Usman mena ka khalifa sabanale kelana ademuso flale ta kadi Seydina Usman ma aka Rukiya dama Rukiya na sala Badri kala lone Rukiya sa o ko fe aka Umu Kulsum fana furu amatana kela dem sofla mena furla Seydina Usman ma do iba ma fena na saba uli ni nyote una furle la sabati la uni nyote furuna sabati meka unyote kela na la laolo hanna le telo me sabalu utana blala nyona me sikamina te kelalo mais aske nane ka boye furu bila sabati uni nyonde mais aske saba me uni ulla to nyona dotana na ulla la dola ka fo dole na me kela aske saba ulla to nyona o sikate kelalo kelana mina ka sallallahu alaihi wasallam aka bakasirki kanabo kana bakasirki le bona aka kumado nya fo abakasirki nye ako abakasirki me kuma me manika funye iloja kuma me kanabo kenema kuma me ni meto bona itana na menya kumoyi abakasirki kwa bane akase na Umar kili kana wo kuma kelene fana fo se na Umar nye me iloja kuma me ni kuma me kanabo kenema akaba ka Usman kili kale kuma kele fo Usman nyena iloja kuma me ni akanabo kenema kaba ka Ali kili ka kuma kele wole fana fo Ali nya kwa iloja alumo nani nane telume alumo nani nekato diname na sabati la neko wole ko so kelana ila mola sallallahu alaihi wasallam ko kale kuma kana bato kala kuma kana bato ka kela kuma kana bato ani nalete a khalifa mo nani unato ko me blala dinaro hanna kata tere kela banke meni khalifa mo nani o kawo blala dinaro kwa yoke kodo ino kela ma oke mo na place mega ni banke Seydina Umar le na ablala dinaro me kela na sona kafo kumo ake khalifa mo nani be me blala dinaro mo oke ale kalo nalete umo nane ka aka dinara sabati me na ulu ma sabati ni badenya make ulu ni nyonde dinabe sabati ate sabati me mina kata ajila la lela hali nalete utana blala nyona aba kuma fola umo nani nye wo ko fe am memengeli aka bakasirki kili kwa bakasirki kuna kuma menya foli nyana kana kunya ngo kuma meni iloja kuma me kana bo kenema ndona kuma menya fola aimo na nyana kana nya fuile nyana kanya fo Umar nyana kanya fo Abubakar kanya fo Usman nyana kaba kanya fo Ali nyana me kuma me kenema aimo na nenu aimo na ne kuma kalama ba me kenema abakasiku kelanye mbe ngali masala me ni le kelala nala mola ni kuma me ko ni ngake kenema ne abakasikile na la bola abakal ile na kuma me na bola kenema wallahi kela ni kuma me ko ni ngake kenema wallahi Seydina Umar tise kuma me fola Seydina Ali tise kuma me fola Seydina Usman tise kuma me fola tise kela nelele ako kumbame aka Seydina Umar ka Seydina Umar fana mayinga Seydina Umar fana na nala kangele wolele ka wole fana fo kilaya sallallahu alaihi wasallam kone kuma me ko ni ngake kenema kone Umar le na kuma me fola kone ne ko mo sabato wulu ko wulu tisafola
Sena Ousmane fana na ale le fola Sena Ali fana na kuma kelen le fola aba aka abumo na limpekli kana belasi o kama soro ale ta wati bese ale nande samala se di ale samala se do be ba ale do watole mais ale ske ale nani sama mena sela kan wala sabati to ale ko fe wala tana sabati la ale ko fe ko ale ta fe ka wole lo aba lo ka fo mo nani meni do tana na to la do la ka fo dole ile na mekela nous t'habite le mafene kumado be mena do bulu sofer modo ye hala tima fo nya na bene ale la ko a iba mafina la kuma be fo ni wallahi ku faka sa na me fo ale be wote kala dola kila kajila sa baula wale ko fe akalo hal na le te ko dina me sabati nuna lu wo dina o lo ni bi kadina wala sabati mo bola ala ma o le kala kadina o ta nya fa ala ma o le kala kuma o mina jila la ka jila mo la ka fo nu me dina lo mu ilo jamo la nyona ikanana ku fo kala dola imameye ni le kala la ilo maye ale do mafo wo